الله أكبر، الله أكبر. Гьанже лъугьулеб наслу бугоха, нилъер наслуха. Ав анашаги бухӀун, гьекъезеги гьекъун босяк гӀадин вуго, цебесеб къуялъ дуре батӀаяхъаги ракӀарун гӀулухъаби, чӀехӀезда аскӀу гӀакълу-лъай бугеб жо рагӀизеги чӀечӀого, цинги вуго ав факъир махӀ сунтӀизе кӀолареб куцалъ жиндасан аскӀов вугесда. Дойги йиго парикмахерскиялде инегун, дунъя батанщинаб лакги аде речӀчӀизабун, эмалалде гӀунтӀун, искусственный малъалги лъун. Цинги муцӀалъ гӀаракъидал бучкинив жанив авги вуго, лаказул цӀун тӀадгуллъинги айги йиго, алги щетӀабас кквечӀого жундуз, цинги гьуркьусан лъугьулеб наслуги жубараб гьабичӀого, тӀукӀа щив гъозулъун вализаби? Аллагьас эдин лъураб низам бугеб ракьалда. Лъицаха нилъеда абун бугеб гьединан гӀумру тӀамейилан? ГӀадамазул инсанияталъул рахъ бусаниги бугищ, вац? ГӀумруялъ цадахъ йикӀизеги гӀадангу мун, собака гӀадинан абуниги гьанжеха, гьвегуцин берцинго букӀизе батила. Цинги гьагъаб куцалъ мун гӀумруялъ цадахъ йикӀинеги хъизангун дандчӀвайилан киб хъван бугеб? Бугебила хъван? ГьечӀеблъидал. Гьелъ Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвадулев вуго Сурату Шураялъул 30 абилеб аяталда: «وما أصابكم من مصيبة», нужеде щвараб балагь жиб гьечӀила, жиб букӀун гурого, «فبما كسبت أيديكم», нужерго гӀамалалъ гьабураб гурого. «ويعفو عن كثير», Аллагьас гӀемер тӀаса лъунги тулев вугила нужер. ХӀакъикъаталда гӀемер бу нилъер тӀаса лъун тулеб жо. ГӀемерха, нилъее гьабулебго тамихӀ буго, цинги цо чанго гӀемералда гьоркьосан цуялъухъ, жиб-жибалъухъ нилъее тамихӀ гьабуна, нуеца халабе гьаб дуниялго цебего фаналъун ина, цинги инаангури. Гьеб бу нилъеда бичӀчӀизеги, гьединанго лъазеги кколеб жо.